Taka sytuacja. Do świąt jeszcze dość daleko, a ja mam pomysły wyłącznie na świąteczne prace. Czy to problem? Troszkę tak, a trochę nie. Ponieważ niektórzy lubią właśnie taką monotematyczność, a inni chcą, żeby mimo wszystko zaproponować coś, co nie jest świąteczne, bo nie każdy żyje już świętami. Więc wielki lampion poszedł do kąta, a ja się szybciutko zabrałam za coś, co świętami zupełnie nie pachnie. To oczywiście jest drewniana książka, ale jeżeli macie ochotę zrobić identyczną pracę na przykład na pudełku, to na pewno wyjdzie wspaniale. W środku lazur, mój ulubiony kolor, czyli orzechowy. A na zewnątrz, jak już zdążyliście na początku zauważyć, będzie obrazek z piękną lawendą. No i tutaj nic ciekawego, najpierw pomalowałam wszystko na biało, teraz przykleję ten obrazek klejem do decoupage, a potem będą się działy cuda. Bo ta praca pastą spękającą stoi. Nie wiem, jaki macie stosunek do tego typu spękań, czy się one Wam podobają. Mnie się podobają bardzo. To, co zupełnie mi się nie podoba, to cena tej pasty. No cóż, niewiele na to poradzimy, ale z drugiej strony ta pasta jest bardzo wydajna. No bo nie ma sensu całej pracy przemalowywać tą pastą, bo to nie będzie ładnie wyglądało. Ładnie to wyglądają takie super popękane akcenty. Czasem mnie pytacie, na ile prac coś wystarczy, na ile prac wystarczy klej, albo na ile prac wystarczy dana pasta. No nie mam pojęcia, strasznie trudno to pomierzyć. Ale jeżeli tak się mocno skoncentruję i jeżeli tak się mocno zastanowię, to wydaje mi się, że to nowe pudełko pasty pękającej wystarczyłoby na minimum 15 w ten sposób ozdobionych pudełek, jak widzicie na moim filmie. Więc może cena wysoka, ale wydajność bardzo dobra. No i efekt z mojego punktu widzenia torpeda, bo bardzo lubię takie vintage prace ozdobione pastą pękającą. Wygląda to super. No i zawsze wychodzi, bo ta pasta zawsze popęka. Jeżeli chcemy, żeby popękała mocniej, to trzeba ją troszkę podsuszyć suszarką, ale nawet bez tego, gdy wyschnie, będzie pięknie popękana. No i ona pęka w ten sposób, że gdy nałożymy ją bardzo cieniutko, to spękania są super delikatne. Gdy nakładamy grubo, to one są takie grubsze i bardziej toporne. Super to wygląda. Najwięcej czasu zajęło mi zastanawianie się, w jaki sposób wykończyć grzbiet książki, a pomysłów miałam kilka. Pierwszy z brzegu to przykleić na grzbiet taśmę jutową. Kolejny, przykleić inną ozdobną taśmę, która też mi pasowała, ale była trochę za wąska. Chciałam także na grzbiet nałożyć pastę, a potem ją tak pociaprać gąbeczką, żeby wyszła taka fajna strukturka. Ostatecznie stanęło na takim efekcie, czyli jak widzieliście przed chwilą, nałożyłam masę super lekką, a potem odbiłam taśmę jutową. To, co trzeba zrobić na pracy vintage, żeby ona wyglądała na vintage, żeby wyglądała na taką starą i ścioraną życiem, to cieniowanie i chlapanie. No, sami wiecie, że cieniowanie zawsze robi robotę. Po pierwsze ładnie postarza, a po drugie dodaje pracy takiej super głębi. Jeżeli cieniowanie to nie jest Wasze drugie imię, jeżeli Wam nie wychodzi, to pooglądajcie mój film o cieniowaniu. Tam tłumaczę, co trzeba zrobić, żeby dobrze wychodziło, no i że ważne jest to, czym malujemy, czyli ważna jest farba oraz pędzel. Porządny, skośny pędzelek musi być, a do tego farba, która jest bardzo dobrze napigmentowana, bo kiepską farbą za złoty 50 nie macie żadnych szans na ładne cieniowanie. Wycieniowałam, a brzegi, czyli same te kanciki, jeszcze tak troszkę brudzę ciemną farbą. Świetnie to wygląda, jak takie dziurki. Pasta pękająca jest biała, po wyschnięciu jest naprawdę idealnie biała, ale to niedobrze wygląda w połączeniu z pracą vintage, więc troszkę wszystko pobrudziłam, żeby był fajny i stary charakter. Skoro moje pudełko imituje książkę, to zrobię także imitację kartek. Taśmą malarską obklejam elementy, których nie chcę pobrudzić, a teraz wystarczy nałożyć pastę. To jest zwykła pasta modeling, ale jeżeli macie wersję light, to też może być. Zresztą przy tej pracy to akurat sprawdzi się dowolna biała pasta akrylowa. Albo primer, ale ten gęsty, który nazywa się pasta. Nakładam pastę, przejeżdżam widelcem, no i właściwie kartki gotowe. Może fantastycznie nie jest, ale efekt całkiem ok. A to są moje przywieszki, których za jednym razem produkuję kilkadziesiąt. To jest po prostu masa super lekka, w której odbijam stempelek.
A potem tylko wybieram przywieszkę, która pasuje mi do pracy, przemalowuję albo nie. To zależy, czy mi pasuje do pracy i właściwie gotowe. Grzbiet książki najpierw pomalowałam na ciemnobrązowy kolor, a teraz delikatnie biele. Bardzo fajnie ten efekt wyszedł, jestem super zadowolona. Doklejam jeszcze taśmę bawełnianą, jakąś delikatną kokardkę, bo to zawsze fajnie wygląda. I moja lawendowa jesienna książka jest gotowa. A jak się domyślacie, w przyszłym tygodniu już klimaty świąteczne. Zapraszam. Jak zwykle listę wszystkich produktów, których używałam w filmie, zamieściłam w opisie wideo. Tam są linki, klikacie i przenosicie się do sklepu Inspirello dokładnie do produktu, którego używałam. A wszystkich deku zakręconych zapraszam na naszą grupę na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Znajdziecie tam naprawdę fajnych ludzi wkręconych w deku i kochających to rękodzieło. Do zobaczenia.